gael yn trafod. Ond be'n ewch chi o'r toriadau yma? Wel, dwi'n teimlo yn bod yn dorcalonus mewn gwirionedd. O safbwynt, Cymru fel... mae'n mynd i golli galonau. Achos dwi'n meddwl bod, ffordd o fynegu eich hunan yn gelfyddydol yn hynod, o bwysig. Mae enaid cenedl mewn gwirionedd. Ac mae S4C wedi gadael i'r enaid yna ddatblygu. Mae gennym ni berfformwyr sydd ar raddfa fyd eang. Ac mae'r heina, mae hwnna'n mynd i grybachu. Mae beth sydd gyda ni... Y peth sydd fwyaf costus o safbwynt darlledu yw drama. Mae hwnna wedi crybachu dros y blynyddoedd ola. Mae hwnna, ddechreuodd hwnna yn 1996 pan gaethon ni ddwy. Oedd gennym ni S4C ac S4C digidol. Tan y cyfnod yna, oedd y dramau oedd yn cael yn creu yng Nghymru, oedd nhw cystal ag unrhyw beth arall byddwch chi'n ffeindio yn y byd. Ond ddechreuodd e bryd hynny, achos dim ond hyn a hyn o arian oedd yn y pot, a dych chi yn gorfod, oedd na rhywbeth wedodd rhywun ar cyfweliad yna, mae S4C i bawb, dyna yw y broblem genhenid, achos dych chi'n trio creu arlwy i bawb. Ond mae rhaid torri'r cot, yn ôl y brethyn. Wrth gwrs. A pan mae ni'n edrych ar rhai o'r rhaglenni mwyaf poblogaidd S4C, dyn nhw ddim o reidrwydd yn rhaglenni drydfawr. Chyma, mae yna rhaglenni sydd ar had i'w gwneud dybio ni, chyma pethau, wel, wedi saith quizzes ac yn y blaen, sydd yn poblogaidd, mae pobl yn ei hoffi nhw. Wel ie, so lle dych chi'n mynd i dorri nôl ar rhain ate? Beth sydd yn bwysig dwi'n teimlo yw i gael pethau sydd yn wirioneddol Gymreig, sydd o ansawdd Gymreig, sydd yn hybyr yn celfyddydau ni. Glywes i heddi bod nhw'n mynd i dorri nôl ar yr arian sy'n cael ei ddarlledu i'r Eisteddfod. Wel, mae hwnna'n rhywbeth canolog o'n celfyddyd ni fel Cymru Gymraeg. Pwy sydd yn mynd i ddweud beth sydd yn mynd i gael ei gwrtogi a pwy sydd yn mynd i ddweud beth sydd yn werthfawr a beth sydd ddim? Oedd yna un person yma, oedd yn sôn am rygbi. Dwi wedi cael llon bol ar wylio rygbi ar S4C. Dwi wedi cael llon bol ar rygbi. Dwi wedi cael y Twitter yma. Ond oeddech chi'n un o'r bobl yma oedd yn gwybod ers wythnosa ac yn gweld y ffars yma o'r gyfraith yn gwahardd darlledwyr rhag dweud. Yr hyn oedd yn cael ei ddweud yn gwbl agored ar y we. Wel, na, dwi wedi ddim yn trydar, ond dwi yn defnyddio gweplifr. A dwi'n meddwl beth sy'n rhaid ni feddwl amdano fe yw y sefyllfa sy'n gennym ni y dyddiau yma, lle mae gwybodaeth lot yn fwy agored i bawb. Achos dyna beth oedden nhw'n sôn am bod yr hawl yma, y fraint yma o fod y fraint wleidyddol, bod hwnna wedi bod yn bodoli ers canrifoedd. Wel, falle bod wedi bodoli bryd hynny a bod yn neud y tro bryd hynny pan oedd y gwerthoedd yn wahanol, ond mae gwybodaeth lot yn fwy agored i bawb y dyddiau yma. So, o'n i ddim yn dilyn e, a sgynnau'n taten o ddiddordeb actually, chwaith. Ond o ble oedd y gwybodaeth nawr wedi dod yn y lle cyntaf o'r cwestiwn diddorol, ynddo fe Geraint? Oherwydd y gwir amdani yw doedd Johnny Jones oedd yn trydar enw Ryan Giggs. Doedd e ddim yn eistedd.